Qinersiffimmut ulappunneqarpoq, akunnermi ataasiinnanngorpoq qinersiviit matunissaannut, sulili qinersiartornissamut piffissaqalaarpoq. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq aamma uagut naalagaaffeqatigiinnitsinni oqariartuutigineqartartut immaqa ukiuni siuliini ninngaanniit naleqqiullugit pingaarnerujorujussuanngoriartorput. Folketingimut qinersinerup ulluani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Akunnialunnguit qaangiuppata Folketingimi ukiuni sisamani tulliuttuni nunatsinnit kikkut ilaasortanngussanersut paasinarsissaaq. Sulilu qinersiartorsimanngitsut qinersiartornissaminnut periarfissaqarput, Nuummi timersortarfissuarmi qinersivik suli ammasoq aamma takusinnaavarput. Suleqaterput Nathan Kreutzmann Nuummi timersortarfissuarmi malinnaavoq. Naatat, qinersiviit matungajalerput massakkut susoqarpa? Ja, tassa massakkut maani Nuummi timersortarfissuarmi suli qinersivit ammanerani inuit suli isaallattaarujoorput, amerlagisassaanngillat, kisianni tassa massakkut suli isaarujoorput. Maanilu nikorfaqatigivara qinersisitsisoq Kaanu Lynge. Kaanu, massakkut qinersiartortut qanoq oqaluttuarisinnaavigit? Tassa ullaap tungaani inoqqaarsoriarluni taava qulit qaangilaarneraninngaanniit sisamat missaanut tassa annikitsuararsuarmi soorlu inoqarpallaanngilaq. Kisianni 16-15 missaaninngaanniit inuit immaqa suliffimmininngaanniit soraarnerata kingorna inoqartupilorujussuanngorpoq arferngup qaangilaarnerata tungaanut. Tassani inuit amerlanerpaajupput, ja. Procentinngorlugit tassani qassit procentiua taava? Arfernup qeqqa kingulliit kisitat 37,2 procentiuvoq. Taavalu kingullermik Folketingimut qinersisoqarmat 2011-mi 57,4 procentimik inerneqarsimavoq qinersineq naammassimmat. Naatsorsuutiginngilara taanna unnummut angussallutigu, ila 37,2-minngaanniit 57 procent tungaanut annertoorujussuuvoq. Kisianni suli inuit isaarusaaraluarput, amerlanerusinnaagaluarput. Ja. Kaanu Lynge, qujanaq oqaaseqartilaarsinnaagatsigit. Maannalu aamma aallakaatitsimut uteqqissaagut. Naatammut qujagallarpugut. Danmarkimi qinersiviit ammarneqarmatali qinersiartortorpassuupput, tassalu akunnerit pingasut qaangiuppata qinersiviit matuneqarmata maanna kisitseqqissaartoqalerpoq. Kina kikkullu siuttunngussanersut statsministerinngortussarlu kinaassanersoq pissangatigineqarnerpaavoq. Nunatsinniillu Folketingimut ilaasortanngortussat aamma pissangatigineqaqaat. Pissangasorujussuuvunga, neriuppungalu qinersiartortoqarluassasoq. Neriuppunga innuttaasut qinersinissaq pingaartissagaat, Socialdemokraatillu qinerumaaraat. Naluara ajugaassanerlunga, tamanna qinersisartut aalajangigassaraat, naligiinnissarpulli ilimagaara. Taamaattumik neriuppunga Danmarkimut aqqut toqqarsimasarput qinerumaaraat, aningaasaqarniarneq aaqqikkumavarput, atugarissaarnerullu pitsanngortinnissaa. Tamanna angorusukkussiuk Socialdemokraatit ullumi taassavasi. Jamen, jeg skal jo føre valgkamp, altså. Uanga partiera suleqataasullu tamarmik piffissaq kingulleq tikivillugu taaneqarnissatsinnut sorsuttuarpugut. Til det sidste. Politikkikkut naliliisartut maani nikorfaqatigaakka, tassalu Daniel Thorleifsen aamma Flemming Enequist tamassa. Tassa Danmarkimi suli kisitseqqissaarnerit ingerlagaluartut, kisitsisit kingulliit naapertorlugit qanoq nalilersuisinnaavisi, Daniel? Tassa massakkut 80 procent sinnerlugit kisitsereernermi takuneqarsinnaavoq partiit talerpillit Danmarkimi tassa ajugaanissaat naatsorsuutigineqareersinnaasut massakkut. Kisitsisit nikikkiartorunnaarput, taamaammat aamma immaqa qularnaalliartorpoq taakku partiit talerpillit naalakkersuisuutaqalernissaat. Una tunutsinnit kisitsisit uku qiviariarutsigit, aappaluttut tungujortullu inissisimanerat, tassani suna qanoq isikkoqarpa una? Tassa, nalilissanngikku? Taakkua taasartakkagut amerlanerusuteqarput. Aamma qularnanngilaq Savalimmiuni talerpilliusumi aamma isertaqassasut. Taamaammat oqaatigereersinnaagunarparput massakkut tassa talerpilliit ajugaanissarput massakkut naatsorsuutigilereeraat. Flemming Enequist, kisitsisit tassa ukua tungujortut, talerperliit taakkua siuttunngoraluartut, ukua taaniittut partiit qanoq angusaqarsimanerat. Tassani takuneqarsinnaavoq Dansk Folkeparti Venstre allaat qaangerlugu, imaat qinigaarujussuarsimasoq tassa Socialdemokratininngaanniit. Tamanna nunatsinnut qanoq isumaqarpa? Tassa pissanganassaaq naalakkersuisunngorumaarnersoq, imaattoq Dansk Folkeparti tassalu naalakkersuisunngassappata isumaqatiginninniarnerit imaassinnaavoq pikkunarnerungaatsiartoq Kalaallit Nunaanni angusaqarniarnissamut. Taamaattumik pissanganassaaq støttepartiuinnaassanersut imaluunniit parti naalakkersuisunik isissanersut Dansk Folkeparti. Tassalu pissanganartorujussuussaaq ulluni tulliuttuni isumaqatiginninniarnissaq Danmarkimi qanoq atorluartigissanera Dansk Folkeparti taamatut qinersisorpassuatik inissilluarnermini qallunaat Inatsisartoqarfianni. Tassa qinersisoqanngilaat taanna ilaatigut oqaatigineqaqattaarpoq Kalaallit Nunaanninngaanneersoq aalajangiisooratarsinnaasoq kisianni tamanna pinngitsoorpoq. Tassa tupaallannartorujussuarmik tassa pisoqarpoq Dansk Folkeparti amerlasoorujussuarmik tassa Danmarkimi annerpaat partiit tulliinngorlutik Socialdemokratit angungajallugit allaat. Taamaattumik aamma ilimanarsinnaavoq naalakkersuisunut aamma piumasaqarsinnaasut annertungaatsiartumik naalakkersuisunngortitseqataassanngikkuni. Flemmingimut Danielimullu qujagallariarluta massakkut timersortarfimmut uteqqissaavoq suleqatitsinnut Naatammut. Naatat oqaloqateqartussaannguatsiarpoq. Ja, tassa taamaalluinnarpoq maani oqaloqatigissavara Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig. Sara Olsvig, uani Danmarkimi qinersinerusoq maannakkut. Tassa imaappoq tungujortukkormiut aappaluttunik sanilliullugu siulliungaatsialereerput. Taanna ilissi qanoq atorsinnaavisiuk? Aatsaannguaq internettikkut qiviarakku suli qaningaatsiarput tungujortut siuaqqalaarlutik kisianni isumaqarpunga maluginiagassaq tassaasoq Dansk Folkeparti Venstreminngaanniit anginerulertussaarpasimmat taannalu assut ernumanartipparput, erseqqissumik oqareernikuuvugut Inuit Ataqatigiinniit, ingammik Dansk Folkeparti qatigiinnut peqataalissappata, imaluunniit naalakkersuisunut aqutsisuulissappata, uagut tassunga peqataasinnaanngilagut. Taamaammat ernumanarput massakkumut takusagut, kisianni illoqarfissuit suli kisinneqanngillat, tassanilu aamma nalunngilarput aappaluttut siuariaqqittartut, taamaammat illoqarfissuit kisinneqarnissaat utaqqimaalaarniartigu. Tassa aamma uani qineqqusaarnermi eqqaaneqartuarpoq kalaallit Savalimmiormiullu aalajangiisooratarsinnaanissaat. Uanilu massakkut kisitsisit taamaatsillugit imaassinnaavoq taanna pinngitsoorataartoq. Taavalu tassani Dansk Folkeparti eqqaanittut siuangaatsiarsimasut takusinnaavarput. Taava qanoq ingerlariaqqissavisi ilissi? Tassa suliassaqarfimmi taava isumaqatiginninniassaagut, tamanna aamma siornatigut atorneqarnikuuvoq ukiuni amerlasoorpassuarni Danmarkimi tungujortunik talerperliunianik naalakkersuisoqartillugit suliassaqarfimmi suliaqartarpugut, naak illuatungiliuttunut ilaagaluarluta. Kisianni tassa unnummut takoriartigu qanoq inerneqassanersut, kisianni ernumanarnerpaaq tassaavoq Dansk Folkeparti taama siuariartigimmat aammalu tungujortukkormiuni annerpaanngortussaarpasimmata. Tamanna naalagaaffeqatigiinnermi pissutsinut aamma kalluaasussaasutut isigaara. Uani tungujortukkormiut tassa naalakkersuisunngortitsippata tassani qanoq sumi toqqaassavissi qanoq toqqaanissarsi inissisimassava? Uagut aalajangiisunngortussaarpasinngilagut tungujortukkormiut ajugaassappata, takusinnaavara maannakkorpiaq 90-inik qinigaatitaqartussaarpasereerput, tamannalu unnuk tamaat attanneqassappat uagut qinigaanissarput imaluunniit tassaniluunniit aalajangeeqataanissarput apeqqutaajunnaassooq. Taamaammat suliassaqarfimmi suliassaqarfimmut oqaloqatigineqartassapput, taasinnaavara assersuutigalugu puisinniarneq, puisit amiinnut tunngasut, taavalu aamma illersornermut tunngasut, taakkunani tungujortukkormiut oqaloqatigineqarsinnaapput, kisianni allanut tunngasut, allanut tunngasuni Dansk Folkeparti uagut uatsinni ungasipallaarujussuarmata taakkununnga aamma suleqateqarnissarput tassa periarfissaanngilaq. Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqarfigilaartigut. Qujanaq ilissilu. Maannalu aallakaatitsivimut Pikkimut uteqqissaagut. Naatammullu qujariarluta politikerit sapaatip akunneri pingasut oqalliserillartullu ullumikkut ulloq tassaavoq qinersisartut ulluat. Qinersisartummi aalajangissavaat kikkut Kalaallit Nunaat Sinnerlugu Folketingimi ilaasortanngussanersut. Nuuk ullaap tungaa nalunaaqutaq qulingiluat sioqqutilaarlugu. Qinersinissara, demokrati, oqartussaaqalaaneq. Aamma Qaqortumi. Ullumi 18. juni Folketingimut qinersivissaq. Folketingimut qinersineq ammartinnagu qinersinermut nakkartitsiviit imaqannginneri takuteqquakka. Uppernarsilaassuara imaqanngitsoq ukua. Med disse ord og på baggrund af kundgørelsen erklærer jeg valget til Folketinget åbent. Qinersilluarisi. Nalulluinnaqaaq Kalaallit Nunaat qanoq inerneqarnissaa, kisianni tassa kissaatigivara inuusuttut isernissaannut inuusunnerusoq. Nuummi qinersinermi qitiusut ilaat tunuleriiaartuni naapippagut. Sådan en blanding af ro og så lidt sommerfugl. Eqqissisimaneq pissangalaarnerlu akuleriisillugit. Tassa allatulli qinigassanngortippunga, allatulli nalilersorneqartussaavunga, taamaattumik pissangavunga. Suna tamarmi siumooreertumik oqaatigineqarsinnaanngilaq. Aamma Siumut siulittaasuat Kim Kielsen iluarusuppoq. Ajornavianngillat, siornatigut issapput. Taamaattorli sassartik tamarmik partiininngaanniit aamma sassartitai piukkunnaateqarput. Taamaammat qinersisartut aalajangernerat pissangatigalugu utaqqissiorput. Siunissami immaqa iluaqutaasinnaavoq qinersinissaq. Qaqortumulli uteriarta. Assersuutigiinnarsinnaavara immaqa qatsinneqartorujussuaq Siumumut tunngasut, Aleqa Hammondimut tunngasut aningaasanik atornerluinerit. Taanna isumaqarpunga eqqarsalersitseqataasoq partiit immaqa nutaanik taasisariaqalersugut. Taamaattoq nalunarpoq kinguaariinnik nikittoqassanersoq. Aleqa Hammond tassaalersinnaavoq Danmarkimi kalaallit nipaasa arlaat. Soorunalimi allatulli qineqqusaarama neriuppunga qinigaassallunga. Aamma neriuppunga Siumut ullumikkut pisarnermik nukittuumik inuiaqatigiinnut tunuliaqutserneqassasoq. Aamma Aaja Chemnitz Larsen Københavniliarnissamut piareeqqavoq. Inissap aappaa pissaguniuk. Jeg synes, det er et kæmpestort ansvar. Jeg er det ansvar meget bevidst, så jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at leve op til det ansvar. Isumaqarpunga akisussaaffirujussuusoq, akisussaaffillu taanna sianigaara. Taamaattumik tamaviaarniarpunga akisussaaffik naammassiniarlugu Kalaallit Nunaatalu soqutigisai qulakkeeqataaffigalugit. Namminersornerulernissamut, isernissamut pingaarnersaasa ilagissavaa kisianni eqqissisimasut. Ja, Daniel Tollefsen aamma Flemming Enequist. Tassa talerperliit nunatsinnut sutigut suleqatigiissuteqarsinnaappat? Tassa ukua talerpilliit apeqqutaapput partiit kikkut sorliit naalakkersuisuutitaqalissanersut. Massakkumut Dansk Folkeparti oqarnikuuvoq naalakkersuisooqataaniarani kisianni tapertaalluni tapersersuisuullunilu inissimaniarluni. Taamaappat Venstre tassani naalakkersuisuutitaqalerpat nunatsinninngaanniit isumaqatiginninniartarnerit taanna taakkua annertoorujussuarmik allanngungaassanngillat. Kisianni Dansk Folkeparti naalakkersuisuutitaqarluni Venstrillu ilagalugit naalakkersuisunngortitsissappat ajornakusoortorujussuanngorsuuvoq nunatsinnut. Tassani naluneqanngilaq aamma Dansk Folkeparti nunatsinni akeqqersimaartartoq. Taamaammallu aamma ileranartoqarsinnaavoq naalakkersuisuutitaqalissagunik Venstrelu Dansk Folkepartilu marluullutik tassani ajornakusoorsinnaavoq. Kisianni Venstre kisimiilluni allanilluni ilaqarluni naalakkersuisuutitaqalissappat taanna pissutsinik annertoorujussuarmik allannguissanngilaq. Tassa imaattoq qinersineq una eqqarsaatigalugu kalaallit qinersisartut aalajangiisuulluinnarnissaat taakkartorneqaraluarpoq kisianni qinigassanngortittoqarpoq ullumikkut nunatsinni aamma. Imaattoq nunatsinni qinersisartut qanoq inississagunarpat Flemming Enequist? Tassa pissanganartorujussuussaaq, soorunami IA inissisimalluartorujussuuvoq aamma piareersarluarsimarpasippoq aamma TV-kkut sassartarnerani taanna malunnarpoq. Taavali pissanganassaaq Siumup inini tigumiinnassanera imaluunniit unammillertitik arlalinngoramik, partiit arlalinngoramik aamma sukakkiartortut. Aammalu qanoq nutaanik qinersisartut kingullermi Landstingimi qinersisoqarmat nutaat pinngoriartorput. Taakkulu suli siuariartoqqissappata Siumup qinigasorisartagaa ulorianartorsioriaannaavoq, taamaattumik pissanganassaaq qanoq qisuariartoqassanersut taakku partiit nutaat sassartut qanoq Siumukkunnut unammillertigisinnaaneranut. Assersuutigiinnarlugu Demokraatit ila taakku kinera Siumup nutaat tassa nikinnerat eqqarsaatigalugu arlaatigut immaqa tupaallannartoqarsinnaava? Tassa takuarpummi Qallunaat Nunaanni qinersisoqarmat Dansk Folkeparti tupaallatitserujussuartut, taamaattumik aamma nunatsinni ilaannikkoriarluni nikittoqangaatsiartarpoq ingammik qinertakkat pitsaasumik ingerlatsissimanngikkaangata imaluunniit nutaamik qinigassaqaleraangatta, taava qinertajaatoqqat qanoq sassaqqissimanngippat, taava inunnik kalaallit qinersigajuttorujussuarmik aalajangersimasumik, taamaattumik pissanganassaaq taava allamut piukkutaqalersimanerlutik, taanna malunnartarpoq inummut qinersillaqqissorujussuusugut partiit immaqa pivallaanngikkaluarlugu, taamaattumik nikittoqarsimasinnaanissaa. Massakkut qinersivimmut imaluunniit tullissaanut malunnarsiartussaaq nikikkiartuaarusaartoqarnissaa ilimanarpoq. Naatsukullammik Danieli, qinersisoqartussannguarnerat ingerlanerani Aleqa Hammondip allallu oqallisigineqartorujussuupput. Tamakku eqqartuinerit initoorujussuusinnaapput uani qinersinermi? Assorujussuaq, aallaqqaammut qineqqusaarnera nalunaarutigineqarmat taanna initoorujussuuvoq. Siumukkut politikkertik anninniapiloorpaat aallaqqaammut, una illersorniarlugu eqqartorami ila Aleqap qineqqusaalersnera. Taamaammat piffissaq ingerlangaatsiartoq aatsaat malunnarsivoq suna politikki qineqqusaarutiginera. Qujanarujussuaq takkukkassi. KNR TV inatsit unioqqutillugu qineqqusaartut ilaata qineqqusaarutaanik ippassaq TV-kkut nuisitsivoq. Inatsit malillugu KNR TV partiinut arlaannaanulluunniit attuumassuteqartunik ussassaareqqusaanngilaq. Inuit Ataqatigiilli tunuliaqutaralugu Folketingimut qinigassanngortittup Aaja Chemnitz Larsenip qineqqusaarutaa TV-kkut nuisinneqarpoq kingornali peerneqarluni. Inuttut kukkuluttortoqarsimavoq tamannalu ajuusaarnarpoq. Pisoq oqaluuserineqarpoq taamalu pisoqaqqinnginnissaa qulakkeerniarlugu qineqqusaarnerit nalaanni tamanut maleruagassanik piareersaalereerpugut. KNR-ip pisortaa Jakob Abelsen taama nassuiaavoq. Imeruersaatit sukkunik tungusunnitsulikkat Saftit Nuuk Imermeersut puiaasumik pooqartillugit pisiarisinnaalissavatit. Sukkunut akitsuutit peqqutigalugit Nuuk Imermit imeruersaatit 2012-imi tunisassiarineqarunnaaraluarput. Atuisartulli Saftinik Nuuk Imermeersunik ujartuisalermata nutaaliortoqalerpoq. Saftit plastikkinik pooqartinneqaratik puiaasanik utertinneqarsinnaasunik halv literikkuutaanik pooqartinneqassapput. Avatangiisinut mingutsitsinnginnissaq atoqqiisinnaanissarlu siunertarineqassallutik. Imeruersaatit qalipaatigisut KNI-p pisiniarfiini nioqqutigineqassapput. Naalagaaffeqatigiinnerup iluani aporfiit ikilisinneqarnissaannut nunguinnissaannulluunniit siunnersuut ilalerneqarpoq. Savalimmiut partiiannit Sambandspartietmit Folketingimut ilaasortap Edmund Joensenip siunnersuutaa Venstre sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortittup Bertel Haarderip taperserpaa. Ilaatigut Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu biilernissamut allagartaq Danmarkimi nunanilu avannarlerni atorsinnaalertariaqartoq. Aammalu nunatsinni ilinniarsimasuuneq naalagaaffeqatigiinnerup iluani assigiimmik atorneqarsinnaanissaa Bertel Haarderip sulissutigissallugit oqaatigaa. Meeqqat isikkamik arsaattartut qilanaarisaat ullumi aallartippoq. Narsarmiut, Qaqortormiut Nanortalimmiullu meerartaat Qaqortumi ivigaasanik arsaattarfimmi unammiuaarnerat aallartippoq. Kujataamiuaqqat ukiumoortumik isikkamik arsaallutik pissartanngorniutilersut qiimaqaat. Tamanna ukiut tamaasa ingerlanneqartarmat meeqqat nuannisarnissaat pingaarnerpaatinneqarpoq. Tassa naatsorsuutigaarput meeqqat nuannisarluarnissaat, Nanortalimmiit Narsarmiillu peqatigalugit aaqqissuussaq nuannersumik una Kujataani unammeqattaarnerit ingerlatissagipput. Narsarmiut nuannisarluarnissartik aamma pingaartinneruaat. Soorunami meeqqat nuannisarnissaannut taanna annermik kissaatigivarput. Tassa angisarissaarineq nuannisarineq naammagivarput. Nanortalimmiuaqqat arsaqatigiinnik tallimanik peqataatitaqartut angusaqarluarusupput. Aataatigeqqammerik neriunaqaaq ingerlalluarnissaa. Uku suli unammineqavinnginnami suli naluara. Unammeqqaarluta aataat paasissavarput. Unammisaqattaartussat naligiinnissaat ilimagineqarpoq. Unammisarnerit taakku aallaavigalugit naligiikannersumik ingerlanneqartarput. Siornatigut Paamiuneersut nunaqarfinneersullu arlallit peqataasaraluartut maqaasineqarput. Nunaqarfiit taakku ikiliartuinnarmik peqataasartut siornarninngaanniit, siornatuarninngaanniit malunnarami. Meeqqalli sungiusarluarsimapput. Sungiusarluartaqaat, nukarliit aataat misiliilerput. Taakku aamma piffeqartarput sungiusariartarlutik. Nanortalimmiuaqqat isikkamik arsaanermik aamma soqutigisaqarluarput. Arpatseqattaalaarnikuuakka arsaleqateqattaarlugit arsarusoqaat. Arsartartuaq amerlaqaaq. Soqutigineqaqaaq. Sungiusaasut amigangajattaarput kisimiilluni amerlasarnermik ilassaaleqinalaarpoq. Ingerlalluarniarisi. Qujanaq. Ammaallutik K-33 aamma N-85 unammimmata K-33 1-0-imik ajugaavoq. Unammisut arfininngorpat ajugaaniutivissapput. Tamakkuupput takutissinnaassagut, eqqaasitsissutigissavarput qinersinerup unnukkuutaani TV-kkut KNR2-mi raatiukkullu toqqaannartumik aallakaatitsisoqassammat. Nittartakkakkut knr.gl-ikkut aamma qinersinermit pisut malinnaavigineqarsinnaapput. Nunatsinnillu qinigaasut marluk kikkuunersut paasineqarpata raatiukkut pulaartigineqarumaarmata aamma qilanaartuutigiinnarsinnaavarput, malinnaalluarisi.